Vanatühi ja Neitsi istuvad Taivaskotte koopan. Mitä? Kuule sä nyt lähet? Mehele. Mitä? Mehele? Kelle? Päiväpojalle. Mitä? Päiväpojalle. Koe kisällä. Ota. Ota. Mä seon sinne nööriga kinni. Tule täiä. Tule. Ota. Hei, niin ei saa. Ota. Hei, Sonnik. Yes. Mitä? Voi, Sonnik. Arvad, et mul teist mõõka ei olegi? Oota. Ai. Oota. Ai, valus on. Vaata, see. Tunnik.
Lähet säie. Asjaa sinna ääriga kinni. Ja. Nii. Oot. Kahegi sa ei lähe. Kahegi sa ei lähe. Nii. Oot. Nii. Kahegi sa ei lähe. Oota. Nii, kõrran. Hästi. Mida? Ai, mitä? Missä käin olet? Päevapoeg. Mitä? Päevapoeg. Oot sänne sunnik mul õgvasitel puudus. Päevapoeg. No, oda. Ai sunnik. No. Tää. Ai. Nii ei saa. Nii ei saa. Oota. Päeva. Kilpeensä. Tunnik. Päevapoeg. Hei saa. Mitä? On sulla alles kõva pää. Kõva pää. Mis ma teen? Oda. Ai. Vallusam. Kurisaatus. Nii ta oli.